Ілескен Әлбатырұлы, ақын, бірнеше республикалық жыр мүшайраларының жеңімпазы, жүлдегері. Қош махаббат. Өмір неге тарихын жаяқтарды? Табалмадық сезімге саяқ барды. Sen de meni, men seni tüsünbedim, bär osılay sebepsiz ayaqtaldı. Bilem basqamın, bir emesbin. Bul da bolsa, keser al vegestin. Biraq menin tegimde, tilimde bir äz janına jamandık tilemesbin. Bekere endi, bär geş, bär böten, bağası jok mahabat sağım eken. Öksüy bersin özegim, Өртен болған, қалған болсам тағдырдың кәрнеме. Кеткен болса қателік, кенен айып. Болды міне, бар вақыт менен ғайып. Қас қарайып барады, жел соғып тұр, қой жүрегім, кеш батты. Демалайық. Бұлақпен ағып кеткен балалығым. Егістік таранады құлын жалды, бәйшешек, жас бүршігін бұрын жарды. Таулардың тақиясына тар келген соң, аппақ қар бұлақ болып бұрымдалды. Қара жердің бетінде ағысы деп, кердінен елеңдейді шабысы кеп. Жылайды, жаңа туған құлын шақты, көкжиек жас көктемнің тағысы кеп. Көктегі күннің көзін мұнар басып, сәулемен шұғылалар тұралмасы. Шомылып аруанада салқымданып, бұйратта аунап жатыр құмар басып. Ертеректеу малында өргізелден, қотан жақта шопан тұр жалғыз ербен. Мектепке алғаш барар тентегұлдай табында таптақыр боп тай күзелген. Қандырып сұлулыққа жанарымды бүгінде бажылаймын әрағымда. Осыдан 15 жылдай өтіп кеткен бұл дәурен еді-ау бала күнгі. Ешқандай сыр айтпайды дала бүгін, дәл қазір көкірегімнің жанары мұң. Бұраттан сағымдана шақырады бұлақпен ағып кеткен балалық. Ұмтыл елім, берік бол. Арпалысқан тасқынның алыбы мен жанталасып тірліктің жарығы мен. Аман қалған сол күннің апатынан арма жұртым жазықсыз тарығы мен. Олар шу боп, ұлыстың күндерінде, өксік жатта, шер жатты үндерінде бұл апат мәңгі қалар тарих боп, халқымның талай басқан іздерінде. Күндер өтті, ай кетті жылыстады, тың тіршілік басталды, тыныстағы, қызу еңбек қызғынды тірлік қамы қызылағаш гүлденіп тыныстады. Ғылым менен білімнің төснөрлер, қазақ рухын биікке өсірерлер, қапияда көз жұмған қандастарым жатқан жерің мәңгілік жайлы болсын, қыршын бала әзіна есілерлер. Қайыстырған қазақтың өр даласын, ұмыт қылған наурыз шерін аласын, ұлт үшін тер төккен серкелерге уа табиғат бір Алла бер бағасын. Көк байрағым желбіреп көктеміне, сұрқы кеткен рең берді көктеміне. Өшкен ауыл өз өтін қайта жақты, бақыт келді, құт қонды тектеліме. Өзің қазақ балаған көкбөріге, көкбөрім шығарады көктеріне. Жұрт үшін жұмылған ел басына, мың алғыс қасындағы бектеріне. Қол бұлғайды нұрлы күн тағы алыстан, ұмтыл елім, берік бол сан алысқан, күн туғанда басына бірге болған, жаса мәңгі қазағым, Қазақстан.